Belilindelwe ngabaninzi eli nyathelo lebhanka enguvimba njengoko eli lijongene nomngeni wokunyuka kwamaxabiso. The risks to the inflation outlook are assessed to the upside. Global producer price and food price inflation continued to surprise higher in recent months and could do so again. Ukunyuka kwenzala kwimali-mboleko zindaba ezimbi kakhulu kubathengi abangene nzulu ematyaleni. I do think, however, that an increase in the expected increase going into 2023 will somehow dampen consumer confidence, especially of the higher income households. However, in terms of actual participation in the economy, I don't think it's going to be that much given the extent of the increase in the interest rate. Kusenjalo, ibhanka enguvimba ilindele uqoqosho lweli lukhule ngomyinge we-1.7% kulo nyaka, ze lukhule ngo-1.8% kulo nyaka uzayo.